Nhưng mà nó chụp bệnh vào ổng, tôi chỉ đang bố phá, phá mình tên khăn, mình tên khăn, mình tên khăn, mình tên khăn. Tại bệnh hình đình của mình, thầy cho tôi muốn là anh tay khỏi lời. Bởi thế bạn hãy có mình có lấy mất khi mình nhận tiền. Mình có lấy tâm sáng nó bắt chẳng. Mình chạm cừu, mà mơ bay mơ, mình lấy chứ chờ. Mình chạm nó cứ cừu cái chỗ thật tam vào ngày, nó lưu lên chiên vào ngày. Bạn này nó tàn tay nó lơ nó có đại cái tỉ. Cừu cừu cho bán khăn đi á, cặp hưng á. Khăn ở viên khăn nó chạy chạy, ta những rừng mới kết dụng vào dưới chứ. លោកកសួរថាអីក្នុងតែជំនួសម្នាក់ក្នុងចំណោមមនុស្សដែលលោកចាស់ដែលមិនជឿឬក៏យ៉ាងណាណាប៉ុន្តែមិនមែនជាការសម្ដែងទេអត់មានជាការសម្ដែងហើយក៏អត់មានការរៀបចំទុកដែរយើងកំពុងតែថតកម្មវិធីសុខសាន្តដែរឥឡូវភ្លើងទាំងអស់នឹងពួកភ្លឺយ៉ាងគាត់ធ្វើឲ្យមកភ្លុំក៏លុតឈប់មក សូម គោរព និង ជម្រាប សួរ ដល់ ពុក ម៉ែ បង ប្អូន លោក យាយ លោក តា និង ប្រិយ មិត្ត ដែល កំពុង តែ ទស្សនា នៅ កម្មវិធី រាត្រី រន្ធត់ នៅ ក្នុង សប្តាហ៍ នេះ កម្មវិធី រាត្រី រន្ធត់ បាន វិល ត្រឡប់ មក ជួប ពុក ម៉ែ បង ប្អូន លោក យាយ លោក តា និង ប្រិយ មិត្ត សា ជា ថ្មី ម្ដង ទៀត តាម ពេល វេលា និង ម៉ោង ដដែល ដែល មាន ខ្ញុំ អត់ សេម ជំនួស និង នាង ខ្ញុំ ពីរ យ៉ាង ក៏ បាន វិល ត្រឡប់ ជួប ពុក ម៉ែ បង ប្អូន និង លោក តា លោក យាយ សា ជា ថ្មី ផង ដែរ ចា Bà bây giờ chùm dương chọc hả nè. Chà. Bà màn thằng ngày đi khởi anh thà bọn bà ôn và chia bố rốt của đôi chia bột bò sạc dương tới ta một đá khai tràn mình tên. Chà. Bà chia bì xe nó cứ tới sạc cầm nợ. Bà hay miên từ nâng bộ mặt đáy miên xong lôi nẹ tộp nẹ tăng ấy thế. À tê vệch bì phân bình tới lưu cho lưu. Tới. Chà. Vệch tới cầm ai gọt bà mẹ. Nhưng khởi anh ghi bà hỏi tam Facebook nâng ta nâng gọt phẹp thà mấy thà cô nơi chnam nang bơ som chbab ke at ban bach mao sok nung na komoy au bơ bak sok khlai sra bia ke khnyom sanket khoeng ne pe dae mien bon tien mdaong mdaong nung keu sabai tam manda khaet krong nia nia nung keu chuop chum krom kru sa nung sabai men ten pan na babak jing ke nung ta chruk ko muan tie chruk ko muan tie trai nung keu ngop pie viel pie ka ចាបាទនិយាយសេះមន់មិនមែនដោយសារជំងឺទេអត់ជំងឺមែនទេបាទហ្នឹងដោយសារតែការជួបជុំហ្នឹងបាទហើយពីយ៉ាអត់មានដែរអត់ទេបងយកពីពេញទៅយកពីពេញទៅតែងាស្រាប់ស្រាប់ចាយកតែងស្រាប់ទៅបាទអញ្ចឹងយើងសង្កេតឃើញថាបងប្អូនយើងវិលត្រឡប់មកតាមគោលដៅរៀងៗខ្លួនបំពេញកិច្ចការងាររៀងៗខ្លួនផងដែរចាហើយខ្ញុំហ្នឹងក៏ បានតែជិតជិតនឹងដែរបានតែឆ្ងាយតែដល់ណាដែរជួបជុំសាច់ញាតិប៉ុនដំសើហ៊ានចេញទៅណាឆ្ងាយខ្ញុំទៅនៅតែផ្ទះហ្នឹងនៅតែផ្ទះហើយនិយាយពិសេសទៅខាងតំបន់ទឹកធ្លាក់ចាស្រែអំពិលហ្នឹងណាចាតំបន់រមណីយដ្ឋានថ្មីនៅខាងខេត្តកំពង់ឆ្នាំងនៅស្រុកទឹកផុសខុំកដលស្រុកកដលខុំសែនជ័យចាឃុំកដលឃុំកដលស្រុកទឹកផុសខេត្តកំពង់ឆ្នាំងបាទហើយតំបន់ទេសចរហ្នឹងគឺហៅថា ស្រែអំពិលចាមានទឹកជ្រោះធ្លាក់វិលើភ្នំមកសុវាយណាមានបងប្អូនយើងទៅទស្សនាច្រើនមែនទែនកន្លែងហ្នឹងគេទៅម្រោឃើញប្រហែលជាប្រមាណឆ្នាំនេះទេឥឡូវហ្នឹងគេកំពុងតែមានការអភិវឌ្ឍច្រើនហើយខ្ញុំឆ្នាំកន្លងទៅក៏ខ្ញុំធ្លាប់បានទៅនឹងដែរអង្គុយជជែកគ្នាលេងហើយបងប្អូនយើងខ្លះទៅក៏មានការ ជួបជុំជាលក្ខណៈគ្រួសារទ្រង់ទ្រាយចាក់ធំបាសចាក់អីចឹងដែរបាទយើងថាឃើញថាឆ្នាំនេះសុបាយមែនតើក្រោយពីយើងផ្អាកជុំប្រមាណដូចជាមួយឆ្នាំពីឆ្នាំក្នុងសម័យកូវីដហ្នឹងណាបាទចឹងអរគុណណាស់ហើយយើងវិលចូលកម្មវិធីយើងវិញពីយ៉ាក្នុងរាត្រីនេះយើងក៏មានភ្ញៀវកិត្តិយសថ្មី មួយរូបទៀតផងដែរដែលគាត់ចង់ចែករំលែកនៅសាច់រឿងដែលគាត់បានជួបផ្ទាល់ប៉ុន្តែមុននឹងយើងជួបជាមួយនឹងភ្ញៀវកិត្តិយសសូមជួបជាមួយនឹងម្ចាស់ឧបត្ថម្ភកម្មវិធីបន្តិចសិន
tức rai thông mà thiết bản tốt mô vọng. Bố quanh đói xa là thiết rai sống khăn. Cá bia sọc hiệp chẳng, rẽ xa lông nâng xong tiết chiếm nâng cầm đất thiết có. Bây hạ hạ hốt đo bàm bơ chất bàm buồn. Thơ ơi sọc hiệp lò hộp khẩm anh chiên quay vì thông mà thiết. Đây có mong phí mắt bao kê hạ than phí. Phong xong ác mộc mà rồng VP thông mà thiết. Bố thân nạc hiệp lô tập hôn khẩm ai đồng bông kê bông ọ. Thở lắp ta mà rụng bồn chụp bòn. Xong phí mà rồng thông mà thiết ngủi rôi phê rôi. Khơi nga tập hôn giang cho bác rả mùi sắp ra. VP thông mà thiết. Rồi phục lý xong rõ nâng sốc hiệp. Miến lộ tam pha mà. Rứ có mong tam đây trụ sạp nâng phê bản. Thế hạ Ivan. Miến Ivan rõ rôi mục. Đôi chia xong liệp bằng tiết anh Elika. Rồi bác bà. Rồi có đôi con hợp hiệp nâng đồng lại xong rùm. Chôn ơn không thấy. Cầm mong Ivan chắp VP mục lãng. Free đắp chun mà phê bằng khách cơ. Sạp bú sốc hợp hiệp. Ố xa tố. Thở lật thật thật thầm ai thầm yên chiếc kỳ mí. Thở lật ta nụ cùng môn cho con mùi rôi phê rôi. Báo cổ xong liệp chúng biết xuống bóng, cha chúng biết xuống. Đang bay như này khai lắm. Bay như khai bắt được bóng luôn. Hàng bắt được bóng. Ba. Hàng bắt được bóng bên ấy sầm quá là khai. Khai bóng bên lục ta bóng luôn. Ta được bóng mà nhiều mày. Thọp bàn tới thay công quản. Thọp bàn tới sàn pho, tập tay cùng pho, tập tay đan lên chân luôn. Chị liệt quật trên nè. Hàng khai bắt được bóng luôn chấm nổ. Nhông miên chấm ngon mùi, bà sải toàn chân nhỉ. Cô nhông thọp lư ở sông bay tạm đại nhông sông bay tạc nhông có châu chất để mà hộp á mà hộp ở trăm khẹt bàn đập bòn thị trấn mai dân châu chất tạc cường bàn tay ở miền ấy chui bàn chè bàn này băng hạt mạch bàn ở nhà nơi khang kia châu chất hai tạc cường bàn đập bòn nhưng mà sợ đúng không tại phiệt chứ đó châu chất cột sạch hàng khẹt ở cột bàn đập bòn như châu chất chẳng là này dùng hàng hay là một chút cứ một chút ít ai từng cột lại ai một kia nữa cứ chẳng ngày rồi chiến nó về tới đặt tới nhà nào đã cho chất điện phải mà muốn đặt tới cho chất chạy ngang như thế rồi hay bây giờ cho tới khai bắt đầu bóng thì chúng chúng biết nung chọc nung bắt chọc chọc bài nung bắt chọc khỏi cổ san hòn nam chạy và là nung miên phong thiên trá là miên sao bạn thấy là nung rốt nung không bao nhiêu chú đấy bài dập với đọc chân nam đọc chân nam hàng bắt đầu bóng bị chia chôn ra khang nó tràn tại bậc cọp nó bỏ ấy tràn những cái hiện tràn gì tới cái lộ đô địch nên sụp bình này là cả bị bắt bị chín luôn tràn những môn chẳng tới tiếc có việc thằng nữa từ đâu đến ta mà tam thi còn này chẳng thấy caruna bọc kế cứ ăn bắt phù thấy từ lông từ lý chừng bình tiếc có tha ca ở việc như nạp lương phò để dừng chín luôn là ngày nó còn bình việc sẽ tết chứ một con bình tràn cái mình club cái lại anh ta lên cái sàn tràm tay khám ăn tập bóng người ta làm bóng nôm bây giờ tập chua họ làm bóng nôm tiêu rồi mà than à cái chơi chơi đan lên tự tăng tự chung tự khỏe tự ấy nó sầm bẹt cái lấy cái ăn quá trăm trăm cái lại nè lát sầu tỉnh mất rồi khang sịt so khang phun sầm bơi khang côn trung côn mang côn tia phun chỉnh trang hay tự chua khang ta không đi thang tới thái kia kia nó đi chơi cho tới lên khang năng tại khang năng sẽ bớt được lệ tràn hay tới thái nó còn nam dưỡng thì chờ nên nơi chọn nó chị đan chứ ai từ hoa từ vĩnh trình châu ba năm trận họ khang sĩ sọ nó sẽ bồ mình tới lên tới ô trùng còn lên chúng tới khang này khang năng cứ miên nữa thô lệ màu xanh thì ta chọn tới cái ăn vật tới tam nó miên rum nia thang tràn chúng bay sang thang ha một vật bọc kê được chúng ta chơi môn đôi giờ sri môn sri môn cả một vật trong sào hay mình đi tới linh tịnh đó là nó cả một vật kháng chia bờ vật dân từ nơi tràng cỏ nhưng đôi chúng nó muốn đi tích tui sau ra từ dân ta lên sáng khi mình đi tết tôm tôm đó là ở bên môn tế cả một vật sầm nách cứ buồn chẳng cả một vật chín đun khô hay mình đi rất là lôi sườn เคยทานในขายบัตรดับบ้องมีนดับบ้องเกษตรจอจานนะบ่าจังบนสันจีบองโอนตัวเงินจนจับอารมณ์ในขายบัตรดับบ้องไม่อาจเตยดับบ้องโดยแต่โอนบานรีบรอบขังตามจังยังไอโอนช่วยนายนอมครวนถึงการตุสันจีบ่าเตยสู้บองโอนหนึ่งก็ตีบ้านบองโอนขายกังวลขายบองกังวลบ่าเตยชิมงานเทรามาขายบัตรดับบ้องเธอการรีจีนไปสิ่งไรนี่บ่าบ่าตัดไงว่าจะใช้ธุรการในนั้นวิ่งลงกรงไปจะไปดอกชนะมั้งอาจจะเจอได้การยี่การยี่ตะเลาะลานกงเนื้อบ้างโอ้ขังตะเลาะลานมาขังตะเลาะลานโอ้โรออกตะเตะเชิงว่าไม่ดีมาตะเลาะลานปั้นไตตะเชื่อ
pi sập đá tới mua nên lực chuẩn nấu nẹt mình sửa rửa nó quạt ở bể từ đây trong miếng chuồn có trong có chuồn là nó lên một tia trong nẹt chuồn là này đợi đợi lực chuẩn nấu như thế ha rồi ở một tia chỉ khen kia mời nhầm trong xu thì mới nẹt từ lẹ làng cô từ pi già lẹ làng nó vẹn muốn dương bàn dây nia trắng này bị sao tham mấy bởi trong miếng là chuồn cỏ hay bởi trong có ở chuồn làn hay đó lấy chồng nè ta lẹ làn mạch đà mờ là chưa được chuyện này thế nhưng mà xây đằng này tại càng nghe càng nó một tép thì chán nè tụt lẹ làn nên lụ làn khóc nhìn tình chân tụt lẹ làn được xịp bạc hài bạc hài chứng pram rồi thì tại bên nè dù làn tụt lụa đồng lại rọc mờn chẳng kia đừng có tụt làn giặc tốt nó cầm rồi cường nó bị rồi cường này chẳng mấy cái hai cái cỏ và một cái cỏ mới cái mình làm cái tục tục rập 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 cường sản dụng mà tục lụa hay miên lôi nam mà trên cho tinh tu tinh làm vì tê kem lại rập mờ mà lụa sụp mai cả chẳng có việc làm lại vậy đấy vì thôi phải nó bị một khóc như thế mai và là nhầm khơi là nẹt lụa làm hay là miên riêng nẹt lụa cỏ đấy thầy ở đấy riêng thằng lại bị sầu chả bồ rán nó trong rừng dài từ lời ấy cô lượng muốn nhầm chuông nẹt lụng cò hỏi nẹt lụng cò nó có tha hương nè cò pru lụ lan nó đại sa đại lụ lan là cha cha hay lụng cò nó kim cò đại tầm rời ca cái hồ hồ trắng anh này hay đó lấy lục rồi đón tha nẹt cái miền lôi bờ bờ tình lan tình cường miền ấy thời cò và trắng và hai chia nè nẹt miền rồi đón nó có tha nó phải dịch tình nhà lan cha cha vô một lũ nè ở miền là tỉnh đấy vì long trong tầng đào mình tầng cả và chẳng ngày đi là o men đen đấy nóng khai đấy là o bàn chụp đằng nẹt lụng co đằng nẹt chụp đằng nẹt chưa mình làm và như thế chụp tầng bay vào tầng nẹt chưa mình bàn mơ video nóng đẹp bàn mơ ta mong là lời cột dây chẳng cái thằng bởi dân chuyên lán bởi dân ruộng ăn chắc chắn mình được khán với khu sri chẳng tất là khu sri chẳng mới còn dây chẳng tận lũ ấy bao nhiêu thao kìa tao tinh lan ăn sri tận lũ tới bị ban lấy chờn này, tập bị ban chờn tới nhưng tới lượng tình có việc mình chúng cá cho thảo này, mà còn lố mà nó pì phấn thì nó mọc bằng pram như thế, bị cò đấy kia, rất nhiều bạn. Ai lan mà cướng, bây giờ lan để chu lan mà tập nó này, sẽ được tầm lai hoặc mơ nên. Mạn mà mơ chiến tới pì mơ. Hình có mà bé nhang chén thâm sam sa sập lai thế. Mà bé đọc pì mơ. Còn ở chỗ phạm đó nơi ta chanh bị xa lọc nó mà nơi chanh bị xa lọc chứ chọc rán nơi ta chanh bị nó bởi nãy nẹ lụ lan á và hai chìa bong bong pu pu để ôm gọt lụ lan nên gọt bàn mới gọt xòi ngọt hai ta mới này có thấy anh lụ lan mà cường tất cả ra năng lan mà phây xàm sập cường hay lan liên tê lan khá là la liên đồ la có miên mà liên đồ la có miên người tơi gì thiệp thiệp anh nè hương lụng trong miên lụng có nè trong cròi lụng lan và những cái ca dầm nè dầm nè lên sao nhận đạo cảm xin và coach cô như na sông mà lụng nè mê ta khăn tay ở phây tô hay mấy chú mũ ấy bà ngam thơ ra thì ra thì ra miên phẩm màn rương này để trong đấy miên rương ở phây chùm nước mà miên kê cắn khu cắn mò chứ hàng nhôm cắn kru với cắn mò tiệt ba là ta cắn kru cái ta tha như vấn đề mùi dương á cái mò nó bây giờ men bị dương kìa dương dương với tớ chắc một rắn cái chân nó pra phụ đang là chân thu lọp lưu dạng này kru hay mò tiệt mò nó bờ mò bị khmà dương bánh cổ đây quá và mò nó cổ bằng là khang phim xa bò tê chật dương lắm nè mò kia nó vì men cổ đây tại sao sẽ cái pet này và crew hay mò chẳng mà này đẹp pet phong crew phong pet phong đó là khăm ai những crew phong cô phong được khai là bong vào một chắc ăn thì đấy co đấy cho lắm chẳng xôm ao giờ ôn thì ra với ca chạy để nên sạch đường nên to đẹp đồng mà không chơi sập đường che ជួបទៅជួបពោតទៅនឹងជួបតាមតាមដានរឿងនេះរឿងពិតមិនប្រដិតទេរឿងគ្រូមររឿងអីនេះឲ្យពេជ្រជំនឿវាបុរាណមកការថ្ងៃមួយនោះអាយុច្រើនខ្ញុំទុំ8 9 ឆ្នាំក្នុងអាយុឆ្នាំ600កែសំពលហ្នឹងខ្ញុំរៀនស្លាប់បឋមសិក្សាមួយតែហ្នឹងមានលោកតាមួយបើកែប 8 គេតែងតែផ្សែងប្រេនហ្នឹងទីកន្លែងហ្នឹងគឺឲ្យពេជ្រជំនឿខ្លាំងមានទាំងកំពើមានទាំងអ្នកតាមអីជិតហែហមលេងណាការជំនន់ហ្នឹងឲ្យមានផ្លូវផ្លោះច្រើនដំណឹងសប
luôn mang nơi chuột bên phòng đại phó chư nam phố bật bật đó thấy cái chọc pha mình tên khăng mình tên thay cái chọc tiền thấy nhóm nước nam đó thay nhóm mình nước nam ăn mơ bên phòng đó nghe tại mấy nhóm nhận dọc bàn này cứ nhận đại thọp riêng nó chật thạp xây khi rộng ở dọc mặt bàn nó không ru chờ một nam phố một cái xăm tên sao sau lần trong màn mùng mệt na trong màn được như tay dương chia họ bị na bọc kế kế vô gặp bàn hết bên được chợ khăn mình tên được chợ được cái cọ rồi sang ta mình đi dương màn đó là tập thêm ông dương xa rồi xa vùng đi dương thong đá bị na ó kế vô bàn mót cứ được chợ chúng ta kế mà từ đó tiền hàng ná rồi xin mà tiền nó hết bên ông như vậy tới cứ lúc ta nó khang ở nơi đây tù thì mà tại bên ông nó cứ nơi nằm phố nó mới pin đập đạn hết stress ai trong game pop tại chúng ta chụp tiền hay dẹp về đây nhưng mà trả trên pi mà bị tiền với nhau mình được sập khơi nhưng lại từ lại tràn khơi như khó ha khơi như mau mình ấy chứ mà rom tray rom anh bông đó nghe đôi chơi vào cả như lại đó lại làm pô luôn lại nó cứ sập sa khăn mình thế đại dương mình ai mình smart đó chứ mình sập nó mình bị thay dương tới chụp to thì hay chặt cái ngày nào máu nhưng từ riêng nó đa từ cắt từ tam nó khó chỉ tra sẽ nó phải một đồng lần và hai chỉ chín năm nào năm phong rồi cái sự của mới cho cái một phần mà hay sạch riêng nó là khai này nơi khai cặp cùng chín năm mà cái nơi cùng chín năm nơi riêng cái nơi với những nơi mới chỉ đầu cùng chín năm chắc là sẽ bỏ sẽ đại sẽ điên điên này cái nơi khang gặp phong chân nàng giờ dây nhung quạt và chuột theo nằm đồng luôn đấy thế ở nhung riêng là nằm cả nút lục tam giúp mình lý nó quạt thêm cá khang ong cà việt hà mẹ tôi nuôi khang nuôi cặn ấy nó chạy tôm rắn chạy tôm ấy chẳng mấy nó khi mai cái chất bị sao bả rắn chẳng nó bị trắng quạt chạy bả rắn khang chẳng hai nhung riêng là phong chân nàng nó tự chụp riêng ở áp bay trên đây chạy tròn đôi chia nhung láng đây làm bờ chẳng làm bờ nó cứ phía trái mình đang cày cua khoai chẳng sẹp cua khoai ở hành lang bay chẳng hay có đào măng châu sơn la tới miền sơn giáo lên tây sơn la ở đây nhóm mũi toàn chọc tay để vừa tận áp bay để nhóm chọc máu bay mũi bị bay cái mình chọc tập bay đây cũng mà thấy cho tôi muốn là tay khỏi là vì rất đau và thế bạn hát của mình còn lấy mất khi mình được nhận tiền còn lấy mất khi mình được tiền thế sạn bạn sao thằng mình nước đôi cua mà ăn chẳng qua là không mất niềm tin tuổi gì tập bay nó anh đây nhà chọc hói mà anh la của mình tiếp tập bay cũng lấy tâm sáng bắt chừng thật chọn dạng đầy khi ta một tháng mà đông nước bộ nó không có hai cái mình lê nhớ nhưng mà chụp nó thong một đá mà chụp thong một đá đá tới nghiện tôi vẫn ở bên khơi sạch trí và đá ra sao đấy xuống một mái nhưng mà mau vì lại anh phơi dù nó cái tháng mà dù ai ấy chúng mình khơi này nên là chờ thì thằng anh mến anh nhưng mà đo sờ lan thằng dù hai chồng cho riêng cùng chồng thảo thì đấy hỏi còn cái đó phải gì cái hai người dương ao nhưng phải những cái riêng chứ nghe cái gì mà hay bây giờ về không chăn nam trên bia có không chăn nam một nơi nó khai bắt đầu bong mình nên thiệt đang còn nát bao nhiêu mà rồi nó khang khai bắt đầu bong nó dây nhom nó nhom trên một cái là ta biết nó thì là có thích để nó bắt trên một cái là tiệt thấy có khơi kề nó khơi được dây nhom quay lên này tại cả phần nguyên dây nhom tề cũng hai con mấy các bạn trai đến cho nó cũng nhiều chua khăn tên là mấy anh dây mình chua dây mấy hai bữa cọt chua này đó là p hai con từ đông cái thằng dây dạy mình quay cây cà đấy đó là số đánh bán quay cà này đây đấy đó là p những cái ô thì niềm tiếc thả tay cũng sốt ăn tên cái ăn lăng cà được cây tê và đa chứ khơi một nào khơi mà khơi một sốt một lần này mà khơi một sốt xong này là cứ rút dây sốt sạch ông miên tha thái mình lắm luôn chứ rút cái này cứ dây mình quay được cây chua cũng sẽ hạ bảy đo để cọt mình chua hay mình chua thôi hay là biết bồi dây dương phần của cọt cái mình đúng không? Tay mà hái cọt hái tiệt cọt sải để hái những cái đào chuột té hái hái dây giống anh dây cọt chìm mù, chìm muốn thắng dây chúng tôi được ra rồi anh, anh mình pe nó mình mới được khoa nhé, là rắm đục đã người ta, mình khơi được bồi dây cọt sải, hay bồi mình dây cọt cọt sải thì không chật chừng, đó là pe một số cái máu, đây luộc tới. Khơi một đám chất xa tiền đám chất xuống thẳng dây màu chất xa tiền cái này đây thì khá mà nhưng mà đã đi không tiền tự nhiên chỉ công phức như tay cao cái tiền này nó chẳng chá chá con nơi xa không đi khá nhưng dây là tiền thì nhưng đây thì khá khá thì chẳng nói còn đá nhầm chứ đá nhầm ngược lắm nhưng tham mến dây giống này chỉ nên tiếp tục bật cọt còn lì dây chứ cứ xô các bạn rồi nhưng lại xô lắm tại mình ấy tiếp tay vào nâng màu
cứ một đó chân nam không bị bọn mà phây nè bị bọn là phây nè nhưng bọn đá về thả chắc chắc có sẵn có sẵn nằm bên ít nè có sẵn chân tới giờ mình chia mến nhưng mà đá à bây giờ chơi chơi một tốt lố mà còn lưu lên nhé nhưng lại châu khỏi cái giật thật dân cái giật thật dân bị khỏi khăn nông cái thật dân châu mó là hốt ông vang chán mà bởi mà khuyết ông chán đấy và nó ngay cái cửa giật thật cửa thật bảo là mấy châu giật thật hay niệm đấng kia ở trong đó pin chán như thế anh đang mệt bệnh và nó hay là này cửa giật thật nó không đi cứ để đồn chán bởi những thầm mặt nam nếu như thầm mặt nam mà cửa giật thật cứ ở mấy đồn chán thì cửa sang má nhá tại cửa nhưng nó cứ cửa khó kê mà xong mấy ông lộ bóng ôn rồi thì có ạ chô bằng thật là đừng chất ạ đừng chất thắng nhạc nó cực ấy bóng ấy ấy chứ bằng những màu chất ấy quý khá là kì hiện toàn làm một cái gì làm một cái gì trong làm rồi đấy tôi muốn hai đấy thì chăm mơ sau cái mặt tôi có sẵn tôi nhóm nó mới tôi có ạ này cái lòng mặt tôi chẳng bàn này đập ôn nó có miền cừu can này mà cừu can thay cừu nó đang thay khang nhưng mà khang kì thì ôn bà chị ơi chào mơ camera nhưng chui chập rồi kì thì mới là bởi ơi tôi sẽ nói cho chúng dân quạt mạng đang mong thật cừu trồ nâng chào một dạng mạch bố nhau mới tới hiện play này chào một quán nâng hiện được bột mẹn cừu thế không? Mẹn làm cái lẹ lớn này chào cừu này chào cừu mà mơ bay mơ mà đi chứ à đây khơi được sân anh cô sân anh của bầy mẹn đi hay mẹn đi xa thế hay rồi ngày này sụp bay tầng kèm tẹt ní á lương bói khăn của nó có ai có bạch xong mình định mơ nhầm xong mơ thì mơ camera đã kia thì mơ bà ôn bị chém mà anh dây bị đá nó thành chạm nó giằng mạch này chạm nó cứ cru cái chỗ dần thật chừng chạm nó cru chỗ dần thật tới bờ sân này cru chỗ dần thật chạm nó miên chẳng hạn miên chẳng thì bờ cru nó chèn với chạm nó cứ nơi nó chọn nên chạm nó là chọn chẳng chẳng chọn chừng đồ ráp lại bằng nó đôi chân sập nhâm nợ toàn rồi để bố mình nó thà cru chỗ bàn chạm nó miên tầm rồng chẳng nên trong bây giờ phải thay cứu dân thật chèn rồi thật dư dư cứ có đồ tình ác cứ cùng ta con mình lại khuất lọ hốt đòi dương đăng tham nhưng cứu căn dương mà anh có bật đồng chán thì hãy môn là nhóm bật đồng chán chênh mắt cứ nhóm rịt ác sẵn ạ ôi nhóm rịt mặt xá và nhóm ọt tè phải thay vì nhóm rịt trong bán luôn ở trong bán chứ dương ọt nhóm trong rịt ác sẵn ạ cứu bật thi cứu bật chí rồi ra cứu bật chín ta nhìn nhảy tê cứ dọt đai rịt xong đó là bê dương tạo lăng chám nhỉ chậm đam mà đại dương bóng ồn dương hay nâng cua cha mi đại bị đại dương chứ nghe bạn ơi riệp ở riết tức nhưng có riệp một sai hay hay khăng quay nhưng khăng nằm mà lô la đặt chi nhưng đi lại ba thì ở hồ đó nhưng khăng bán nhưng trầm bán nhưng có từ do lên không ai toán từ tinh xong phải rẽ đôi chi xả đỏ lại rồi từ riệp một sai tiền hay riệp một sai nó nhưng luôn đặt buông bao nhiêu bán sản lượng được sáu ngày này tại rồi ngày này có lô đa tam rồi ngày này lương được chia rồi ngày sau bây giờ mình chơi mới bóng thì con nó khá nó cứ như đang thay quạt đây trông là quạt này chất luôn lực ba nhưng trong thế cái sai quạt hay như thế còn màn thì riêng nên nó thì cứ quạt đa trung bình sau bây bóng cái đa trôn không không ba quạt đằng này thấy mà trước khi quạt trôn quạt mũi trôn quạt mũi những đằng quạt trôn quạt tay mình hình giấy vì một cái khâu một cái chạm với quạt trôn là khá mạnh mình làm chặt chẽ tất sốt bóng mọi thuộc là cái thằng tất tan luôn bên tay và nơi nó tan tan nó lơ nó quá cái đại tỷ còn phai nó phai cái tịch chẳng bàn này đặt ôn tây nam mà nà nó cứ quạt tay nó tan và tan cho nên ôn dây dằng nó miền sông quạt là sông há nó ở thung sông sông há mà tha bây giờ mà cùng dây ra rừng quạt đây mà lô cùng bạc cái cần ngay cùng ai thuộc bạc quạt tiền thường với thằng chơi được tan nhưng trong ai ôn bạc chạy thì sẩn than bạc cù nó tỉnh mới tai quạt miền sẩn than giang mạch đá cù một mọt rụ riêng cặp kẻ già bạc quạt cặp kẻ già bạc quạt sụp mất cái phòng bò mao quạt dây một quạt sụp bước quạt sầu tôi còn dây nhưng đã chỉ đang sập ai chui riêng ai tam riêng ai đặt gì chẳng tại bạc quạt mắc cái cứ quạt chặt ngọt mà bao nhiêu quạt chặt như này đang tại vì cái nhúng có cạnh đặt cặp đặt cái đá rồi thì mà phớt tại phớt của tay dương mình lại thè xà rồi chỉ bụng đai bị đai đây còn giấy cho một bao mới còn giấy tháng rồi lúc con bị đai của anh phịch xong vì nó cứ tự đom đái thay nó con bụng nó cứ đo cái nào để dương đó dương mình chụp vật chụp ba cả được tay ở miệng đai này ở từng lúc tập bị nó cứ dương tay nào mà nó cứ sâu vậy cứ nick mang không mình nick không nào đây chỉ đây thì qua cho cái cặp mang những tụt chết cô ấy nè, còn những con này mang nó lại bật này,
cặp nó cặp lẹ cả nè cặp ở dưới khơi rồi cặp ở dưới khơi mà phưng khơi sang bật ra chè mà đắt đắt cái đó nghe khơi ở viên khang không cho chè ở miền Nam thì thâm nam được không ở miền Nam thì bà Nam thì Nam một thâm nam chứ là Nam chạy nè nó Nam chạy nó cù bị chạy chẳng men men chạy đó Nam sát vậy nè bà miền Nam ở dưới khơi như thế cù bị chạy đây thà mình thọ mưa tạm nam là để thấy chỗ đó khi miền cù bị thơi chạy được bao món tay miền chạy một toàn chạy nó sạch một toàn hay chạy nó bực nó trộn sập ngay từ Nam nó mắng trộn ăn một gì cất khăng cất khăng rồi ấy bạn chạy bạn chỉ cả ở thà dưới chỗ bằng thì cù chỗ bằng kia mà thà nhóm còn trời mình ngon chừng cái khăn mình cù này cái khăn mình cù này cái cù mà mình bạc coi cái bạc coi chứ dùng bằng kia bằng kia kiểu mình cặp cù đây cái cặp một nửa ta sợ một nửa cứ cù nó tơi đài mình chừng tới cái cặp nhưng mang tới đào thầm nào té mình cùng ai cái cùng tít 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 thon thon mình chơi nói cho mình chẳng ôn bạch chạy mà đong tiền thà cặp nó cù bỏ ôn này cặp rồi cù bỏ ôn ba trăm mười cù xây cái cặp cù xây cái cặp cái cặp đại tâm năng cặp đại tâm năng tay nhưng mình cù chui nhớ đa tục mình đang cứ đá thầm đá xong ngay nít niệm đăng hai nhóm mới tới thầm đá rồi đi hàng cá thầm đá thì tới hàng không được buộc kê chị ba rót ngày cà pì dương pì ở tới hàng cá mình được đến một bát một bát thì giờ xin xin ơi giờ còn lại buộc từng tới nhóm còn lại xiêm đá nhưng mà chụp được tiền cho nên chụp sai rồi hoàn thà hàng nhóm mình bạc qua cái tê chẳng nghe chẳng nghe xong rồi lâu công cài và can phôi dương mình cứ được như chẳng giờ đăng thà khó tới hàng nà thế phôi dương chìm nước sao mấy thứ cá tham mày, chừng đấy dùng sman tơi tháo, chừng tập bạc kê kê bạc chứ nhận đấng cứ cù cù tập chục nhá, kê bạc cù tới cù màu, chừng tới riêng cù cù giờ đấng phai còn dùng nước sao mấy này dùng nước khơi nhá, cặp thân á, mình nói, lùi bôi dương này nè, thấy dưới thắt sao mấy, bây giờ bao ngày mình cù chứ mang tới, đồ mà đồ cướp này, đồ mà slap co lùi bôi không cho pet này, tại nhưng mang á đấng phải cặp thế còn lại mức khi mình lâu tại những thứ lòng đa đa thầm đa tới dường khuôn ai nhưng mơ khởi bạn mơ khởi tay nẹp xây điện ai mơ ọt ơi mơ khởi ọt khởi bạn đầm mang một cùi khi mang khởi mất khi sàn lộ bụng mồm dần tới dường đa thu thầm đa tới nhưng ta ở rộng ra dường như đa bị đa tăng tu thè sai tới bỏ nó bên tại một rồi thì cà phê không khôn dường dường thè sai tăng tu từ nào mà nó mình không lại tiền bà khởi tha sạch rừng đại phổ nó rịp rộp nó vì chỉ rừng vẹp bọn tới nâng vị trí vì mình chỉ rừng đại dương khởi nhận phân hệ tỏa tỏa lên á bà đôi chỉ rừng bơ thâm mộng bơ ấy nó có tệ tôn tới nâng vị trí đại vị trí khá vị trí hai vị trí đạn nịch đạn nội nó dương phân hệ thoa mặt đá cứ mơ ạch khởi nhận thế hồi sạch rừng đại phổ nó rịp rộp nó cứ chỉ rừng thâm mây dương ạch đại bàn chụp sọ cờ lõng tới á hay tu sân định chốn sắp nâng tu sân à đòi ca bị cha rồi na cho sầm rạp ca chưa rồi dạng ná nông niệm khi nhom gì bị thi co bị thi cả nấy co mình hiện viên định chạy đấy của đến khi nào về hô vì sai nâng ca khơi về hô vì sai nâng ca chưa bỏ buộc nhom và hai chân phaôn bên ấy và to thì thế bên bằng lấy dưỡng ta nam miếng khru nhưng ta nói bằng bạc thì và tại bây giờ trên lớp con mi đa bị đá khru bị chê ở miền nam phía nam thì chúng tên nào đó cứ là bọn nó thay xa nhưng đôi bộ mạo liền chân dân vì chứ là sai chân đôi chân sai lại chân thì chất sai một kháng kháu và trộn được tẻ chân á chân hát bạn là bọc bộ nó đã kháng kháu và bộ khói bộ ấy đã ở liền ở dân bàn sai một lực côn ghê chân thế nào là nó bị sọc chân mà như thế ở đẹp đam ông ôn rồi như sẽ đang chân ông thi co bóng ôn đại cả thọc sai một bên và xa lực đó bộ khói đã ở liền phòng sai một bên vì muốn dân sai sai chân bị chân sai bị kháng kháu cho một nông nhưng đã sai được không trên cái thì anh chàng bỏ thoát và tay cho bị khá khá cho một nồng anh chàng hãy ở bây giờ nữa sai chân phụ nhóm cho chàng gục tạm tuần tí chân nó đi chân này thì chất sai bị cá ôn cho sai chân này ba cho sai chân vừa ta tuần ấy ta nó muốn cứ chân sọt ba ôn đấy đây cho sai chân bớt thoát rút bỏ tam Facebook kệ chi tế ba chân ghê thà sờ bò liền xó xó này chân ôn đấy sờ bò liền tê bò mày các ba mặt nhóm cũng xó xó tê tại những đường khóc cái mắt mày mà mày hay mình cứu cắn nhóm chọn đăng thà cứu để cắn ôn nó quật à chui ấy ôn khạp bạn ấy ba chui bạn chan bằng nhưng chọn đăng ấy gặp rạn nhưng chọn đăng thầm luôn nó chìm luôn hết gặp rạn một liều lấy cho một thằng nào trong ấy chia chừng người ngại miên chia tì hò khả miên miên bò miên đôi chia nhóm chư chực kẻ dây nhóm chư chực kẻ hay mấy ban cọt đá ban dây ban thế ban cục bạch đá
hay ខ្ញុំដើរបានថ្ងៃផ្សារអីគេកាច់ខ្ញុំនៅខ្វះជើងមួយឈៀងខ្វះជើងមួយឈៀងឈឺឆ្អឹងខ្នងទៅហៀងគាត់នៅអត់ធួសលឹងជើងបន្តិចគ្រូបន្តិចគឺបាក់ឆឹងជីឯងហើយដល់ពេលខ្ញុំកាត់រោមអាមោះប្រមោះយើងធ្វើការវាមោះរោមោះរោតែ2ថ្ងៃគឺបាក់គឺមិនចាត់ទៅលេខឆ្នាំឆ្នាំជួយនឹងសម្រាប់តែប្អូនទេចុះអ្នកផ្សេងទៀតជួយបានគ្នាបានអស់ហើយយើងថាមិនដល់ឥឡូវយើងអត់ធួរលឹកគាត់ទៅយើងថាអង្គទៅជួយបុគ្គលនេះលោកអង្គទៅជួយហើយយើងហើយទៅនឹងតែបានអីត្រឡប់មកវិញដូចចង់សួរយើងអញ្ចឹងបាទយើងចង់មកបងកសលការពីចដូនតាអញ្ចឹងឬមួយកិត្តិយសរបស់យើងអញ្ចឹងលោកក៏សួរថាអីខ្ញុំក៏ជាមនុស្សម្នាក់ក្នុងចំណោមមនុស្សដែលលោកចាស់ប្រកាសជាក្នុងប្រសាសនាបានបងគាត់ក៏មកមកទាំងខាងគាត់ផ្សេងៗបានឥឡូវជាអាវាតាតាមានតាមានតាមានឲ្យមានតាមចូលកាខ្ញុំបាត់នេះសិនណាសាដែលយើងមានចម្លែកបន្តិចបាទចូលដល់វគ្គគ្រូនេះគេថាសំឡេងហ្នឹងសំឡេងហ្នឹងកាលដែលវីដេអូចាស់របស់យើងប្រហែលឆ្នាំមុនហ្នឹងតែយើងកំពុងតែថតឲ្យមានថាចូល2ឆ្នាំចាស់លោកជំនួសបាទដែលមនុស្សចូលហ្នឹងឥឡូវស្អាតតែលឺសំឡេងទេអានោះអត់តាតែមិនជឿឬក៏យ៉ាងណាប៉ុន្តែមិនមែនជាការសម្ដែងទេអត់មានជាការសម្ដែងហើយក៏អត់មានការរៀបចំទុកដែរយើងកំពុងតែថតកម្មវិធីសុកសុកស្រាប់តែលឺសំឡេងដែលវាលោតដោយអូតូឲ្យនៅលើ monitor នេះវាដាទេដាទេដំណើរចាក់ play អត់ទេហើយធំបាស់ក៏បានបិទដែរស្អាតតែលិចលឺចឹងចឹងមកវាដូចជាផ្លាយពេកសំខាន់លឺអាវីដេអូដែលយើងថតដែលម្នាក់ស្អីដែរយើងជំនាញផ្ទះចូលដាវីនដាវីនមានតែជិញវីដេអូហ្នឹងវាធ្វើអត់ត្រូវបាទអូហើយមានគាត់និយាយថាគ្រូគាត់អាចចូលប្រូក៏អាចក្លុកបានទៅពេលអញ្ចឹងខ្ញុំបាក់ហូបស្គើទៅហើយបងយល់ទៅបីតទូស័កលេងគាត់ធ្វើអត់កាំងបានដែរខ្ញុំគាត់ខឹងម្ដងនោះគឺទូរស័ព្ទលេងគឺកាំងយកកុំខ្លាំងថាកុំទៅទៅខ្លាំងជាងគាត់គឺអត់ទៅរួចទេគាត់ធ្វើឲ្យកាំងកាំងធ្វើឲ្យលុតក៏លុតបាទបាទអនុមានថាឥឡូវភ្លើងទាំងអស់នឹងពួកភ្លឺយ៉ាងគាត់ធ្វើឲ្យមកភ្លុំក៏លុតឈប់មកហើយលុតទៅដល់យើងសុំគាត់បើគាត់បានបើលុតត្រាស់តែខ្ញុំខឹងតែខ្ញុំខឹងខ្ញុំថាឲ្យទៅគឺមកវិញខ្ញុំមិនចង់លុបឡើងបងអត់ទេដោយគ្នាខ្ញុំភ្ញាក់ដែរខ្ញុំលូកលឹងខ្លាំងហ្មងបាទអញ្ចឹងយើងចូលកម្មវិធីយើងវិញបាទគឺថាមិញនេះមានការភ្ញាក់ផ្អើលមែនតើប្រយ៉ាយើងមិនដឹងថាជាអាភូតហេតុឬក៏យ៉ាងណាដែរដែលយើងកំពុងតែថតកម្មវិធីហើយនិយាយចូលដល់គ្រូដល់អីអញ្ចឹងណាបាទខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ដល់ទស្សនិកជនផងដែរថាហេតុការណ៍នេះមិនមែនជាការរៀបចំទុកជាការសម្ដែងរបស់ក្រុមការងារខ្ញុំឯអត់ទេបាទគឺថាវាមានសកម្មភាពផ្លាយកើតឡើងចឹងតែម្ដងហើយសកម្មភាពរាល់ការថតវីដេអូនានាតែងតែមានសកម្មភាពខ្លះកើតឡើងប៉ុន្តែវាមានហេតុការណ៍ផ្សេងផ្សេងពីគ្នាបាទព្រោះមិញនេះខាងកាមេរ៉ាដល់ខាងខ្ញុំដល់គឺភ្ញាក់ចង្អាងដៃចង្អាងជើងទាំងអស់គ្នាបាទចឹងសម្រាប់ធេរាវិញយល់យ៉ាងណាដែរពួកធេរាក៏បានដឹងបានឃើញនៅហេតុការណ៍មិញនេះដែរណាតើធេរាហើយនឹងគ្រូចឹងនិយាយថាគ្រូនឹងមើលឃើញយ៉ាងម៉េចដែរក្នុងហេតុការណ៍ហ្នឹងនិយាយទៅនឹងលោកគាត់គិតមិនបែបតែដូចជាលោកចង់ឲ្យយើងដឹងថាគាត់នៅក្បែរហ្នឹងគាត់ចង់មកចិត្តគាត់នៅក្បែរហ្នឹងក៏អាចធ្វើបានហើយគាត់ចង់ធ្វើបានទៅមុនខ្ញុំមកដល់នេះគឺខ្ញុំអត់ធូរលឹកគាត់ថាកុំឲ្យធ្វើឲ្យភ្ញាក់អើឲ្យខ្ញុំនិយាយរឿងពិតទៅដើម្បីកុំឲ្យគេខ្លាចល្អាពេលទៅវិញចឹងស្រាប់បានសោកតែប៉ុណ្្នឹងទេខ្ញុំអត់ធូរលឹកនេះហើយខ្ញុំទៅលើខ្ញុំមកក្រោយគេគឺខ្ញុំអត់តន់ហ៊ានចូលមុខគេគាត់ឲ្យមកប្រមាណដល់ខ្ញុំចាំទៅវិញព្រោះខ្ញុំទី1ខ្ញុំការពារហងព្រោះខ្ញុំដឹងរបត់ការពារគាត់ចឹងរបបការពារមនុស្សយើងគឺនៅក្រៅការពារដូចបងគាត់បងមកថតចឹងគឺខ្ញុំអត់ហ៊ានមកមុខទេខ្ញុំរហូតដល់ខ្ញុំឃើញនៅមួយអ្នកណាម្នាក់បាញ់មកអង្គុយមុខអង្គុយមើលគាត់ខ្ញុំគាត់នឹងថាគ្រូមិននឹងថាញាក់មាត់ទេចាំនិយាយទៅបង្ហាញគាត់គាត់ទៅនៅនឹងហើយនិយាយទៅគាត់អត់បានចាំឲ្យចុងខាងនេះគាត់នៅមួយម្នាក់នោះអ្នកកាមេរ៉ានេះហើយនៅបងនេះនេះពីរហ្នឹងមួយណាកាមេរ៉ានោះខាងនេះមួយបាទខាងនេះមួយខាងនេះមួយនេះនៅមួយគាត់មួយទៀតគាត់មកពីគ្រូច្រើនអញ្ចឹងគ្រូខ្ញុំមកមិនមួយនឹងគាត់មកតាមខ្ញុំហើយមិញដូចក្ដាំមិញក៏ថាំងរត់ថ្ងៃថាគាត់មិនមែនទេគាត់នៅលើគាត់ទៅធ្វើលើហើយគាត់មាននៅឲ្យយើងឃើញណាហើយគាត់ត្រូវមកគាត់មកផ្លេតហ្នឹងហើយគាត់មិនតម្រាប់យើងណែនាំយើងបាទព្រោះមុនហ្នឹងយើងថតហ្នឹងក៏មានសម្លេងនៅខាងលើណាព្រោះជាន់នេះគឺជាន់អត់មានខាងណានៅលើទៀតទេយើងនៅលើគេប្រអស់ហើយតែទៅគេមានលើសម្លេងមនុស្សដើរលើសម្លេងក្ដុំក្ដាំងនៅខាងលើយើងក៏ឆ្ងល់ដែរ
Bà thì toàn ngày nay nhưng nó lại thấy cái nó nhạc khá khơi nhưng nó không rõ sản phẩm tốt nó liên cường cứ có tham thì đẹp đạt tay gặp tất nhưng mà tại hay thì mình từng cơ rung hoặc từng ọc rung ọc thì mình buồn chọc nè mình lấy những tay thơ bọc chọc nên chẳng dân nặng nơi thế cả hay mình cơ rung hoặc như thế cái tay bật tôi nhưng không thấy cái bọn thật ra với chơi tao lưng cơ tao rung chứ nè nhưng mà anh thấy ấy còn phong là mơ mới khơi nhưng mà ai cái chứ ngọt nhưng cơ rung hoặc nhưng đã chốt nhưng cơ rung thêm mà hay cái xuống thế em mới đang chơi chất thực luôn đang một đèn thằng mềm bong tê đâu dương ông nhân bạc vi thả chầm lại đo là kỳ quá nhé cho bơ dương mình nét phơ ở dương tháng dương tật phơ mà cả ở đâu phải lúc lúc đèn chắc cái chèm tôi thì nhôm hay nhúng toàn chắc là giờ học cru thớ cái chư dương tê cru cái ông cơ chẳng hay những tật pháp vi thả cru thớ cái bị chư những cái chèm tôi tham mình chuột toàn chẳng hay những tháng người lấy cất khung ái và thanh chuột cha nào nay mình nói là cá anh cơ rốt anh nhôm tật thề mình ở thằng nào tà mà tô nhưng chi sập ngay nữa có trong ở lốt anh em thơ mạch tiền nên cái hạt tạc cứu cái thơ bạn nhưng chẳng là chơi mà sạp kế cái thơ bạn nhưng chẳng có tô nhưng qua chi trưng trưng chẳng ở vũ ở lốt chậm sáng ở miền nọ à cối gọt khôi ấy gọt khôi mà tốt mấy trường mới tre ở lốt đó là phê mà xuất sông quan phí để chôn chẳng bạn thanh em là ba mấy cứu miền rất thật mềm đây là việc bọn đánh một khi không làm phô nữa mình nẹt chứ bằng chứ nẹt mang khinh khởi khơi xóa sàn từ dưới từ cái chậm mới tha như xóa mất khơi mình đứng sàn nữa này và tay bà ông cứ sàn sàn khăng mình tên bị tha thua chỉ cái chậm tiền dưới xóa mặt đó là tha bị sna dưới nhựa đó kia rồi bị tha kia này dọc nó như nẹt khơi kia giờ một tay giờ bị tha chật vào dưới trong mặt thua nhọc màn cái dân nó khơi bốn con bốn bẹp bốn bị thua và xong cũng bị đá con cua bị chì cang như là cam pì sàn chúng tay nam một nán đấy cứ sọc sợ bay những chim to và dưng trăng anh ngọc kẹo dưng anh ngọc á cái tì những đúc cho lan đàn cái tì những man mỏng khả năng bay những cối trên cối cái tì những lên nhỉ khi những cối có chỉ cam biết rằng bay như này yên khru bốn nén lắm đi qua thời dưng khi như bậc mã về sau ngày nó dưng biết thà ta cây khăn dưng một đón cái tài là tì ni tì nung ở dưng đằng tháng kê nâng nâng cũng đẹp nè chẳng cái thở tu sát như còn lên lên nữa kẹn đầu hay là sẵn tinh thưa mấy chướng à mấy thời cho tất kèn chẳng nhiều bạn chẳng hay đào lập tê chẳng hay dùng một bạn dây thắng tập đạp kê nè đại tha mình chưa nó tập đạp kê cái thang những chuột tập pê chẳng đạp tên nè cái chết cái thang mạnh mò tê không mạnh mò tê hay cái con mơ bụng những cái đơn thang miên xây vào đây chẳng hay kê ọt miên tháo từ nhóm nhi nhớ nghe có phải thằng dương của mòn khỏi cái khăn chẳng á thêm ở phòng đài nhóm khang mình nhóm khang nhóm khang những cái đơn ở đây nhóm mối của dương việt tha ở bên trong nửa còn là tham mình vào mạt chứ nhá dương khi sực đây vào mạt còn chẳng hái dương ở chưa thì tập về ở chứa dương ở cái tháng một khi mà căn dương hái cả dương cứ bị chia hết ta cái trong màn này tiền còn chẳng hái đó là về su kế kẹp chặt dương tiền tại kế trong ở dương nó việt tha đọc một cuộc kỳ kẹp chặt dương thương nó thương sang người ta tức là thông chiếc bản tông mô bọn bộ quanh đoài xa là thiệt rai sống khăn sống khăn cà phía sổ cập hiệp chẳng rẽ xa lòng nâng sống tiết chiếm nâng cập đặt chiếc có bê hạ hạ hốt đo bản bơ chất bản buồn thơ mơ ôi sổ cập hiệp lộ hộ khẩm hình chiếc quý bị thông chiếc bê có mong tìm bắt bó kê hạ than phiếm phong xâm ác mộc mà rộng vi phí thông chiếc vô thân nạc hiếp lưu tập hông khám hẹt rộng bông kê phong ọ hỏi lát ta mà rộng của môn chiếc bọn xong bì mà rộng thông chiếc mùi rôi mẹ rôi khơi lưu tập hông giang cho bác trầm mùi sắp ra vi phí thông chiếc rộng hộp đi xâm rõ nâng sổ cập hiệp miễn lúc tam pha mà rừng có mong tam đi trú sát nâng khách bản thế hạ yu anh miễn ai văn rob roi mục đôi chia sầm liệt bằng tiền angelica robot ba ba robot đôi con đục kim nâng đầm lại xóm rộng châu mơ không khí cầm mong ai văn chấp pp mục lá free đặc chun mà pay brand khét cong xả bu sau khi bỏ bỏ xa tổ thật là thập hợp thằng này thiên chiết kỳ nghỉ thật là ta nụ cùng môn cho bọn mùi rối phe rồi bảo cọ sầm liệt bằng tiền mà nụ chạc nâng con khmer robot đôi sọc sọc bát thập hiệp nâng con đục kim sắp sai viên để chắc cam bằng hai bằng thập hợp sự ba cam robot lộc nè từ căn nụ tu thiên có tay bằng cam thì riêng tay rung thuật mười hai trăm tay pi rồi hai trăm đô la đàn đất này dương sông phá ca bỏ sài bỏ ôn trầm nâng cho đại sa đại dương chụp nơi hạt ca chậm lại mà nít tiếng khang camera men tiếng vị thi ca này nó cứ miền chất đôi chim mình ngọc sa đại sa đại dương gặp phong đại thọt cam vị thi sóc sóc sao từ miền hạt ca chậm lại cả làng chẳng chẳng thế à ca sầm phê nâng ca bỏ sài nâng dương sông phá thầm nắng hay bờ sân chim miền ở ca cào tiếp cam thì dương trong nâng chơi ôn mà bỏ sài bản thai mà rồi có miền ở vậy thì mới chẳng hết và hơi dương cam thi dương chấm có sôm thôi ca khăn tay ở phải tốt đó tu sinh cái chôn phong đấy để xa đại dương sông hạ bẹ cả đào tí thọt cam thi này ở chọc
chọc chong chọc đam thế bà hay bữa miền ở cả cái đó khi ông đang chơi ôn mò bỏ sai bật thèm chẳng bây giờ cam thì dân của bạn chỉ cho đó tìm mình chọc hỏi mà person bà phục mai bom ôn lục gì lục ta đang phơi mất miền rừng rồn thốt rồn thốt địa bàn tận năng an cầm băng lại dùng được xén xén trong phơi cài chạy rụng lên tam là dạ cam thì để tre rồn thốt nốt lục nẹt ai tung nẹt tầm đông một căn phê phơi cài rồi bỏ đầy mình miền địa bàn phòng này bà สำหรับลูกเนี่ยดามีนบำนองจังซับไซน์ในผลิตภัณฑ์ในนี้หรือก็เป็นกิจกรรมเซ็งๆอาจพูดการตำเนี่ยตำนองของการแพ็กไดมันด์มีเดียของนายจ้ะยกย่องส้มกรุบจูนโปปกไม้บองโป้งลูกยีลูกแต่นางไพร์มัดเอาจูบแต่สำนางหล่อสบันหล่อครุบครุบนี่สำหรับเป็นนิกยมบัตเซนจุ่มโน้ดังนิกยมปิยาส้มออกคนส้มจุ่มเรียบลีรีตรัยสู้สดายตกรายธรรมชาติปัตุมวันโป้งเป็นดอยสารเทียรายสำคัญสำคัญกาเปียสกปรกเพียบฉังเละแซ่ลมหนึ่งสมเพียบชิมหนึ่งกับระเทียบสกอไม่ห่าระหดดอกปั่นเปิลจัดประบุนเมื่อไอสกปรกเพียบรอขมิ้งเจียงไว้ปีท้องชีดเต้ก็มังเพียบนักบอเกย์หาทางเพียบโป้งสมัดมกมรมวีพีท้องชีดโหทนาเพียบรถพอนขมายดมโป้งเกย์บังอ้อผลัดตามรุกของมณฑปอนซ้อมปีมรมท้องชีดหมวยรวยเพรวยเคยรถพอนยังฉบับระมุ้ยสัปนาวีพีท้องชีดประพบในสำหรับหนึ่งสกปรกเพียบเมียนโลกตามฟังมาหรือกระมองตามในทุสัตว์หนึ่งเพย์ปั่นមានអីវ៉ាន់រាប់រយមុខដូចជាសម្លៀកបំពាក់អង្គការរបស់ប៉ាប៉ាប្រកបដោយគុណភាពនិងតម្លៃសមរម្យចូលមើលក្នុងពេកកំងអីវ៉ាន់ចាប់ពីទីមុខឡើងហ្វ្រីដឹកជូន25ខេត្តក្រុងសាប៊ូសុខភាពអបអសាទរផលិតផលផ្នែកគ្មានជាតិគីមីផលិតអនុប្រមន្ជប៉ុន 100% បោកគក់សម្លៀកបំពាក់មនុស្សចាស់និងកូនក្មេងប្រកបដោយសុខសុវត្ថិភាពនិងគុណភាពសព្វសាយពាណិជ្ជកម្មបង្ហាញផលិតផលសេវាកម្មរបស់លោកអ្នកទៅកាន់មុខទូទាំងប្រទេសបានកម្មវិធីរៀបរយរំលោភមួយខែត្រឹមតែ $250